Вӗсен хӑватлӑхне лаша вӑйӗпе виҫнӗ. Ку кӑтарту аллӑран та кая пулма пултарнӑ апла пулин те хӑй вӑхӑтӗнче вӗсем пирки шӑв-шав нумай тӑнӑ, хавхалансах каласа кӑтартнӑ. Сӑмах ӗлӗкхи автомобильсем пирки пырать. Шупашкарта Амазони паркра Раҫҫейри кивӗ авто тата мототехника вӑхӑт машини фестиваль иртрӗ. Автомобиль 20-мӗш ӗмӗрӗн палли пулса тӑнӑ. Ҫӗршывра ӳсӗм, аталану пулнине кӑтартса панӑ вӑл. Пӗрремӗш тӗнче вӑрҫи хыҫҫӑн хуласенче вӗсем час-час курӑнма пуҫланӑ. Ҫулсем иртнӗҫем нумайрах та нумайрах тӗрлӗ маркӑллӑ автомобиль тухма пуҫланӑ. Паллах, двигатель хӑватлӑхӗ те пысӑкланса пынӑ. 20-30 лаша вӑйӗллӗ автомобильсене паян икҫӗр-виҫҫӗрлисем те улӑштараҫҫӗ. Пур арҫын та тенӗ пекех руль умне ларма ӗмӗтленет. Эп те паллах ача чухне нумай техника ҫине тепӗр чухне ӗмӗтленсе, тепӗр чухне киленсе пӑхнӑ. Вӑт калӑпӑр, кунта инвалидсене тивӗҫтернӗ пӗчӗк кӑна машина тӑрать. Астӑва пирӗн яла ҫавӑн пек машинӑпа пӗр хамӑр ял ҫынни килсе ҫӳретчӗ Шупашкартан. Вот яланах эп пӗринчен тӗлӗнеттӗмччӗ, тепринчен Ӗмӗтленеттӗмччӗ, вот ҫитӗнсен, ман ҫын велосипед кӑна пулнӑ, мотоцикл та пулманччӗ еще. Вот ҫитӗнсен, эп те хӑҫан та пулса ҫавӑн пек машина илсе, ҫавӑн пек машинӑпа ҫӳреме пултарап тесе шутланӑччӗ. Вот паллах ӗнтӗ, эп ҫитӗннӗ ҫӗре машинӑсем пачах та урӑхлисем пулчӗҫ. Ҫак фестивальте ҫав машинӑсем те пур. Вӗсем те хӑйсен аса илӗвӗсене паян мана тултарчӗҫ. СМЗ С3D ятлӑ вӑл. 1970 ҫулта ҫак машинӑна Серпуховри автозаводра кӑларма пуҫлаҫҫӗ. Мӗншӗн ҫак машинӑна шутласа тупса кӑларма пуҫланин унӑн сӑлтавӗ пур, мӗншӗн тесессӗн Аслӑ Аттелӗх вӑрҫинчен питӗ нумай ҫын суранланса, аманса килеҫҫӗ. Нумайӑшӗ вӗсем килӗсене урасӑр таврӑнаҫҫӗ. Вот ҫак ҫынсене, ҫынсен пурнӑҫӗсене кӑшт ҫӑмӑллатма Вӗсене пӗр вырӑнтан тепӗр вырӑна ҫитсе ӳкме ҫӑмӑлтарах пултӑр тесе ҫак машинӑна шутласа тупса кӑлараҫҫӗ. Ку машинӑсене 1997-мӗш ҫулта кӑларма пӑрахнӑ. Елчӗк тӑрӑхӗнчи Алексей Миллинӑн транспорчӗ 33 ҫулта. Вӑл ӑна Чулхулара тупса туяннӑ. Юсаса ҫӗнетнӗ хыҫҫӑн куравсене хутшӑнма пуҫланӑ. Самара, Хусан, Йошкар-Ола, Ӗпхӳ, Чӗмпӗр, Шупашкар. Фестивале хутшӑнакан автомобильсем тӗрлӗ хуларан ҫитнӗ. Москвичпа Волга, Жигулипе Запорожец, Совет Союзӗ вӑхӑтӗнчи автомобильсем. Кашни модель вӑл хӑй вӑхӑтӗнче наукӑпа техника прогресӗн не пухакан япала пулнӑ. Раҫҫей Федерацинче те, ытти ҫӗршывсенче те. Ҫавна пӑхнӑ май куратпӑр ӗнтӗ эпир Совет Союз вӑхӑтӗнче те наука та самаях аталаннӑ, техника та, технологи те, ҫынсем те. Вот ҫавӑнпа ҫак фестивальте эпир куратпӑр пӗринчен хамӑр ҫӗршыв, хамӑр халӑх вӑйне. Унсӑр пуҫне паян ҫакӑнта ҫак кивӗ техникӑна, вот кивӗ тесе калатпӑр ӗнтӗ, вот хӑйне мар, мӗншӗн тесен вӗсем вӑхӑтпа кивӗ. Анчах та вӗсен вот паянхи туйӑмӗпе куратпӑр ӗнтӗ вӗсем кивӗ мар. Вӗсем паянхи сывлӑшпа сывлакан техника, а вӗсене ҫакӑн пек сывлӑшпа сывлаттараҫ ҫав ӗҫпе киленекен ҫынсем. 50-60 ҫул каялла конвейертан тухнӑ транспорт паян куҫа илӗртет. Акӑ ку «Волгӑна» 1968-мӗш ҫулта кӑларнӑ. Вунӑ ҫул ытла ҫӳренӗ хыҫҫӑн вӑл 40 ҫул гаражра ларнӑ. Унпа фестивале кӑҫал Таджикистанран ҫитнӗ. Рулӗ те унӑн ыттисенчен уйрӑлса тӑрать. Ӑна слон шӑмминчен хатӗрленӗ. Ют ҫӗршывра туса кӑларнӑ автомобильсем ҫеҫ вӑтӑра яхӑн пулчӗҫ куравра. Пӗрисене Виллиспа Додж илӗртрӗ, теприсем вара Бьюикпе Кадиллак умӗнче ытларах чарӑнса тӑчӗҫ. Понтиакпа Паккард умӗнче сӑн ӳкерекенсем те нумайӑн пулчӗҫ. Кӑҫалхи фестивале 200 ытла авалхи техника хутшӑнчӗ. Курава хальхинче СССР вӑхӑтӗнчи мотоциклсем те пуянлатрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Трофимова, Борис Андреев.